Мысалы, нанның бағасы о жақта? Нан енді ең қажетті болғаннан кейін оның бағасы көтеріле қоймайды, бірақ. Иә. Кола мысалы 500 теңге деген сияқты. Ох, жо! Кола 500? Қай магазиннің аты қандай? Айтпай қойын. Береке. Береке деген магазин бар. Құрметті, береке магазин кола 500-ден ұялмайсыздар ма? Ұят қой, айналайын. 480-ден ұрсаңдаршы, ел қатарында. 500 деген бассыз қол. Кола 500, Қазақстан шоколадын алатын шығарсың неше. Біреуі ішсе бір... Кола, Қазақстан шоколады. Шелек.